Nyob zoo ib tsoom niam txiv thiab ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los tham txog niam loj niam yau. Niam yau hais tias niam loj no khaus pim thiaj li muab tus txiv rho qau, ho niam loj los kuj cem niam yau hais tias niam yau khaus pim niam yau thiaj li los yuav niam loj tus txiv thiaj los ua niam yau thiab no na yom. Yog li ntawd kuj muaj ib tug viv ncaus ntawm no kuj ua tua then ntawm niam yau pab pawg ces kuj tawm los cem cov niam loj heev kawg nkaus li. Ho niam Vaj Vaj kuj yog hais tias tuaj ntawm niam loj pab pawg tuaj ces niam Vaj Vaj kuj tau hais hnyav kawg rau niam yau thiab. Yog li ntawd peb los mus mloog tus niam yau los cem cov niam loj khaus pim npaum ub npaum no na. Tom qab ntawd kuv mam li los tham pem rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv. Cov niam tsev lawv cov muaj txiv na yom, lawv cov muaj txiv lawv cem cem cov poj nrauj poj ntsuam hais tias nim khaus khaus pim nim los txeeb txeeb lawv tej txiv. Tab sis poj nrauj poj ntsuam mas yog lawv tsis muaj txiv mas lawv tseem, nej hais tias khaus pim tab kuv hais tias tsis khaus. Vim hais tias lawv yog poj ntsuam thiab poj nrauj, nej hais tias lawv khaus pim tab sis lawv twb tsis tau txeeb rub niag qau kom niag qau tu nrho na. Ho lawv cov muaj txiv mas lawv hais tias lawv tsis khaus pim, lawv cas khaus hmo twg los hmo tshiav, hmo twg hmo tshiav na. Txawm lawv khaus khaus lawv nrauj tsis tau os yom, lawv nrauj tsis tau ces no lawv thiaj cem peb li ntawd xwb os. Ho peb mas peb tsis khaus peb thiaj muab nrauj os, rau qhov tias peb tsis xav ua ne, ces peb thiaj muab nrauj os. Ho lawv mas tos lawv nrauj tsis tau los lawv tseem khaus khaus pim mas lawv thiaj li ua nim no nrauj tsis tau ne, rau qhov khaus khaus ces muab nrauj ces tsis muaj leej twg los tshiav ces nyob tsis tau ne. Es nej tsum xav tias, kuv xav tias kuv niag poj ruam es kuv xav li ntawd xwb no, tab sis muaj ib txhia neeg na, cov niag muaj txiv na, peb cov poj ntsuam poj nrauj peb lawv cem cem tias khaus pim tab sis twb tsis tau mus rub kiag tus qau kom tu li lawv cov niam loj na. Lawv cov niam loj mas lawv cem cov niam yau tias khaus pim los txeeb lawv tus qau, tab sis mus ua niam loj lawm ces niam yau pw cuag niam yau tuag, niam yau tsis txeeb li, yuav los ua los ua, tsis ua los niam yau tsis hais. Ho twb muab niam loj ua ib hmo los niam loj khaus tsis khaus mas, hmo no yuav mus nrog niam yau pw mas niam loj tsis kam, niam loj tseem lawv qab muab txiv niag qau rub tu nrho. Nej hais tias kuv dag tab sis nej ntsia kuv tso ib tug txiv neej Hmoob los hais cov niag niam loj khaus pim es khaus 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 es twb muab ua ib hmo los tseem khaus qees es tseem los txeeb qau es tseem muab niag txiv niag qau rub tu nrho na. Nej hais puas xav luag? Txaj muag dhau os cov muaj txiv na. Cov muaj txiv cem cem cov poj nrauj nkauj fa hais tias khaus pim es mus ua tej niam yau es txeeb txeeb luag tus qau, tab sis luag li luag tsis khaus luag thiaj muab nrauj, tsis xav tshiav ne. Ho nej cov tseem muaj txiv no mas nws khaus khaus ces muab nrauj ces tsis muaj neeg tshiav ces khaus khaus os. Ho kawg twb hais tias no luag twb muab koj ua ib hmo na es luag mus ua tus niam yau xwb los yus xav maj khaus tsis khaus yus tseem muab txiv niag qau rub tu nrho. Ub, cov niam loj mas txaj muag dhau os. Tos niaj hnub no nej cem cem cov poj ntsuam nkauj fa khaus pim no los nej khaus nej thiaj paub ne yom, nej khaus nej thiaj paub, nej zoo li cas nej thiaj paub cem neeg tag npaum ne yom. Es tsam no lawv hais cov lus no nej hnov nej puas txaj muag na cov niag niam loj na. Mloog na. Peb los kuv muab tso rau nej mloog txaus ntshai kawg. Peb cov txiv neej siab loj mas yuav ob tug poj niam. Ces yog li no lawv kuj tsis muab tham kiag hais tias niam loj niam yau, tab sis kuv xav mas tus tseem khib tas zog yuav tsum yog niam loj, tus muaj txiv tshaj plaws yuav tsum yog niam loj. Ces hmo ntawd nws twb nrog niam loj pw ces twb ua niam loj ib hmo lawm os. Ces nws txawm hais rau tus niam loj hais tias kuv hmo no ces kuv ho yuav mus nrog niam yau pw, ho yuav ua niam yau ib hmo no ces niam loj tsis kam li ces nws mus nrog niam yau pw ces niam loj txawm ya ntxiag mus pw kiag ntawm ib sab. Niam yau pw sab tod, niam loj pw sab tod. Ces txog thaum kawg ces uas tus txiv twb muab niam yau kov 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 ces niam yau twb tawv heev li lauj, muaj kua lawm no mas. Ces tus txiv txawm hais tias yuav ua xwb xwb no ces niam loj hais tias ua ces ua kuv xwb lawm, kuv twb pw rawv ntawm no ces ua kuv xwb no na. Ces tus txiv txawm hais tias nag hmo twb ua koj lawm ces hmo no kuv yuav tsum ua niam yau no ces tus txiv txawm nce hlo ces hu hais tias phauj Vaj mus li ob nyag tes rau hauv xwb no mas. Ces niam loj rawv nkaus tus qau rub rhe plam plaws ces uas mob peb tiaj ces tus qau txawm tu lawm thiab no mas, tsis yog tu nrho tus qau tab sis mas ces tus txiv chim na yom, ces tus txiv txawm muab tus niam loj ib ncaws taw poob rau hauv qab txag. Ces nws txawm sawv mus ntxuav khoom rau tom hoob nab. Ces tus txiv mam li lawv qab mus rau tod ces tus txiv mam li muab hle ris saib has, ub, tawv qau tu tas huv tib si, ntshav los liab vog ces tus txiv mam qhia hais tias, Koj niam, koj sim saib no seb, muab kuv qau rub tu tag li lawm, los ntshav liab vog li no xwb. Muab rau niam yau saib tas ces yawg chim lawm ces yawg nkag nplo rov qab los txog tsev ces yawg txawm los xa tib cuav pias rau niam loj fee hlo na. Chiv tiv tauv pas tas kuv tso na, hais tias lawv twb muab yus txiag ib hmos los yus tseem tsis pov khawv es hmo no yuav mus nrog niam yau pw los yus tseem nqa hlo yus lub rov qab mus hais tias tsis kam li, txiag kuv xwb, yog koj tsis txiag kuv pw tsis tsaug zog li no. Tseem rov qab mus pw kiag ntawm niam yau thiab txiv ib sab, txiv tsis kam txiag, txiv tias twb txiag koj nag hmo ces hmo no yuav puag niam yau pw yuav txiag niam yau no es tseem, txiv twb muab niam yau ua tau tog los tseem muab niag qau rub kiag niag qau tu nrho. Ub, nej cov niam loj hnov cov lus no nej puas txaj muag rau cov niam yau na los? Hais tiag tiag mas cov niam loj khaus pim tiag tiag, khaus tshaj cov niam yau. Cov niam yau mas nws tsis yuav los nej niag txiv pheej yuav no hais tsis tau es thiaj li yuav nej tus txiv na, ces thiaj li yog tus niam yau thiaj los nyoo nej. Nej txiag los txiag, tsis txiag los tsis quav ntsej. Nej mas nej hais tias nej tsis khaus pim tab sis nej twb nrug tsis tau nej tus txiv ib pliag, es txiv mus twb txiag ib hmo los hmo tom qab yuav mus txiag niam yau xwb los xam maj muab niag qau rub tu nrho rov qab los kom txiag yus. Ob, nej cov niam loj hnov mas nej txaj muag rau peb dhau lauj, txhob cem peb, txhob cem cov poj nrauj poj ntsuam tias khaus pim no na, lo lus no caiv na. Yus yuav cem mas yuav cem yus tus txiv, yus tus txiv pheej mus ncig nco lawv lawv thiaj los. Viv ncaus, koj tsis heev kiag rau ib tsoom niam loj, koj yuav tau heev kiag rau koj, koj twb yog poj niam koj muaj pim tib yam nkaus. Dhau mus ntawd koj yeej muaj niam muaj tej ntxhais ib yam nkaus na. Ua cas koj yuav mus hais txog cov niam loj khaus pim tsis muaj niam loj khaus pim? Luag yuav khaus pim thiab tsis khaus qhov ntawd luag teeb meem na. Koj tsis khaus pim koj los txeeb luag tus txiv ua dab tsi? Tsis khaus pim los yuav luag tus txiv ua dab tsi? Khaus pim thiab li ko na. Es koj tseem hais tias tsoob niam loj ob hmo twb tsis txaus lawm, es los tsoob niam yau los niam loj tseem los rho qau. Cov niam loj ruam xwb na. Ntsib kuv tus ntawd no na, ntshe pim yuav raws tu, pleb yuav raws tu. Twb yog niam loj zoo tshaj plaws, txiag niam loj ob hmo tseem pub txiag niam yau ib hmo. Kuv tus ntawm no mas, leej twg los ua kuv niam yau mas twb tsis hais txiag. Nkag nplho tom niam yau txaj xwb ces mus tau ua, hlwb txawm txua tod lawm xwb ntag ho. Koj noj mov yuav tau coj mus ua hlwb na. Koj puas paub hais tias tsis khaus pim los twb khaus siab? Peb ua poj niam nyob tsis muaj ib tug khaus pim tshaj ib tug tab sis siab mas khaus heev na. Txiv tsis muaj niam yau tsheej tog hli tsis txiag yus los yus pim tsis tawv, tab sis muaj niam yau lawm cas thiaj tsis khoo kom txiag yus ob hmo mas mus txiag niam yau ib hmo. Ua tsis tau es yus ua dab tsi? Yog nws tus qau tsis khov na, thiab yus los ua luag niam yau na, yog yus khaus pim npaum ntawd na, yus ho los yuav luag tus txiv dab tsi thiab? Thaum twg niam loj txom txom siab cia txiag yus lawm, yus mam nrhab pim rau txiag thiab. Yog niam loj tsis pub txiag ces lawv rab qau no kom koj nco ntsoov hais tias lawv rab nws tsis yog koj rab na. Lawv yuav txiag cuaj hmo kaum hmo tsis txhaum leej twg na, koj txiag ib hmo xwb twb txhaum lawv na. Os, koj hais lus koj saib tsis taus cov niam loj, saib tsis taus ib tsoom poj niam lawm lauj. Ces raws li qhov peb mloog tas los ntawd yog team niam loj thiab team niam yau los sib cav nyob rau saum huab saum cua no. Niam yau los kuj hais tias niam loj thiaj yog tus khaus pim, ho niam loj los niam loj hais tias yog niam yau tsis khaus pim niam yau ho los ua niam yau ua dab tsi thiab. Yog li ntawd kuv xav hais tias peb ua poj niam nyob ces yeej khaus pim ib yam nkaus thiaj li mus yuav txiv neej thiab. Tej zaum kuv tuaj tham no ces kuv yuav hais sab rau tog niam yau me ntsis lawm los niam yau txhob xav li cas thiab, vim rau qhov yus yeej tsim nyog tau txais cov lus uas sab zog lawm thiab na yom. Ces tos cov tus niam yau no ho muaj muaj zog thiab muaj muaj siab tuaj mus cem niam loj khaus pim npaum ub npaum no no los vim yog hais tias tus tij laug Ntsaim Lauj no daim video no txhawb zog rau tus niam yau no tuaj mus cem thiab tuaj mus hais. Yog hais tias tus tij laug Ntsaim Lauj no nws tsis hais li no tshwm ces tej zaum tus niam yau no kuj yuav tsis tshwm tuaj mus cem cov niam loj heev npaum no thiab. Ces tus niam yau no kuv kuj tsis paub hais tias nws puas kheev ua niam loj, tab sis mas kuv xav lawm hais tias muaj ib co hluas nkauj xwb na, yeej tsis kheev mus ua niam loj ib zaug li. Nws tseem yog hluas nkauj xwb xuav xuav xwb los nws yeej cia li xav hais tias mus ua niam yau no ces nws twb mus ua lawv niam yau lawm xwb. Yus yog hluas nkauj xwb ib zaug nyob rau hauv lub qab ntuj ib muaj ib tiam xwb, yeej tsis tau mus ua niam loj ib zaug li, cia li mus ua lawv niam yau xwb ces yus yuav tsum nkag siab qhov yus mus ua lawv niam yau nkaus nkaus xwb, yus yeej tsis nkag siab txog qhov ua niam loj ib zaug li na. Ces kuv tsis paub hais tias tus viv ncaus no nws puas kheev mus ua niam loj ib zaug li na, los yog hais tias nws yeej ib txwm ua niam yau nws thiaj los cem niam loj heev tag npaum no na yom. Ces nws tseem cem niam loj hais tias tos niam loj tsis nrauj txiv no los vim yog niam loj khaus pim niam loj thiaj li tsis nrauj txiv no na. Tab sis kuv hais rau tus viv ncaus no hais tias tsis yog niam loj khaus pim niam loj thiaj li tsis nrauj txiv na. Cov niam yau no tej zaum cov niam yau no yuav khaus pim dua niam loj tiag, vim rau qhov hais tias cov niam yau no tos nws ho nrauj txiv nws ho ua poj nrauj ob peb tom no los tej zaum nws tus txiv no, nws niaj hmo nrog nws tus txiv pw xwb ces nws tus txiv no nkawd ua niam txiv ntev nyob ua ke ntev los lawm ces tej zaum nws tus txiv no yuav nrog nws pw tsis tau ib hmos no ob peb teg lawm na. Nws tus txiv no tsuas kaj nkaus los ib hmos no ib teg rau nws xwb. Ces nws yog ib tug neeg khaus pim na, nws yog ib tug neeg xav noj ntau ces nws xav tau ntau ib hmos no ob peb teg na yom. Ces nws thiaj li nrauj nws tus txiv ces nws yuav mus ua nkauj xwb nyob. Mus ua nkauj xwb nyob mas twb tsis yog hais tias ib tug hluas nraug no tuaj mus thaiv tuaj mus deev xwb ne, nws muaj li ob peb tug hluas nraug no tuaj mus deev. Ces deev kiag tus no tag nrho ces tus no mus tsev kiag hu kiag tus tod tuaj deev, tus tod deev tag nrho ces mus tsev ces mus hu kiag tus nrad tuaj mus deev no ces ib hmo no nws yuav tsum tau txog li plaub tsib teg, ob peb teg lawm. Ces tej zaum niam yau no yuav khaus pim zog cov niam loj na, niam yau thiaj li nrauj txiv mus deev coob leej ntau tus raws li kuv xav xwb na. Ces niam yau kuj tseem hais ob peb lo lus hais tias vim yog hais tias niam loj tus txiv no mus thab thab niam yau es niam yau thiaj li nrog niam loj tus txiv no los yuav thiaj los ua niam yau no na yom. Thiab niam yau kuj hais tias yog niam loj tus txiv no nciv ncov rau niam yau es niam yau thiaj li los ua niam yau xwb no na. Tab sis kuv hais rau nej cov ua niam yau hais tias lawv cov laus yeej ib txwm hais tias maum dev tsis co tw ces txiv dev yeej tsis nce na. Koj txawm yuav yog ib tug poj nrauj poj ntsuam, koj txawm yuav yog ib tug nkauj xwb los yog hais tias koj tsis co tw, koj tsis nrhab pob tais rau luag, txawm hais tias cov txiv neej no yuav tuaj muab koj thab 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 thab, muab koj yaim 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 npaum ub npaum no los koj zoo li tus maum aub es thaum nws tsis kam rau tus txiv tshov na, es nws tom nrov nkaug xwb ces tus txiv yeej tshov tsis tau li na. Tab sis yog koj zoo li tus maum aub es koj tsa pob tw rau nyob twj ywm rau tus txiv tshov ces tus txiv yeej yuav tsum tshov kom laib li na. Koj puas nkag siab li ntawd? Yog hais tias niam loj tus txiv no tuaj mus thab koj ua niam yau no na, es koj yeej tsis thab nws, koj yeej tsis nyiam nws, koj yeej tsis nciv ncov rau nws ces nws yeej thab tsis tau koj ib zaug los ua niam yau li os. Yeej yog tim koj thiab na. Koj txhob hais tias yog niam loj khaus pim os, koj yeej khaus pim, koj yeej xav los tsoob luag tus txiv thiab, ces koj thiaj li nciv ncov rau luag tus txiv thiab, ces luag tus txiv thab koj me ntsis los koj nim xav xav thab luag tus txiv thiab, ces koj thiaj li caum luag tus txiv los ua niam yau no na. Ces muab hais los lawm ces cov niam yau no yeej khaus pim dua cov niam loj. Cov txiv neej no ces zoo tam li cov txiv dev xwb thiab na yom. Cov txiv neej no ces zoo tam li cov txiv dev na, kuj tsis yog hais tias txhua tus txiv neej na, tus twg yog hais tias nws mus tham hluas nkauj es yuav los ua niam yau, tham tus ub tus no ces zoo tam li cov txiv dev na yom. Cov txiv dev ces nrhiav tshuav seb tus maum dev twg es no kam rau nws tsoob xwb na, thiab tus maum dev twg es no kam txog lub caij tshov es tuaj mus nrhiav nrwb txiv dev xwb thiab na yom. Ces yog hais tias tus maum dev ntawd kam rau tus txiv dev tshov lawm no ces tus txiv dev ntawd ces zov rawv tus maum dev ntawd ces yeej tsis kam nrug lwm qhov li os. Ces kuv sob lus no ces tej zaum kuv yeej muab hais hnyav zog lawm thiab na, tab sis mas ho sawv daws ho zam txim rau kuv thiab, vim rau qhov hais tias kuv xav kom peb cov poj niam hlub peb cov poj niam ib yam na yom. Tsis txhob hais tias ob leeg peb leeg no mus txeeb ib tug txiv neej na. Ua li ntawd ces ua rau peb cov poj niam no muaj plaub muaj ntug muaj kev sib ntxub ntxaug na. Peb yuav tsum hwm peb lub koob lub npe thiab peb yuav tsum sib hlub peb zoo li yam li lawv cov txiv neej na. Lawv cov txiv neej lawv twb tsis hais tias cia peb tus poj niam no mus yuav ob peb tug txiv los nyob ua ke li. Ces peb cov poj niam no peb yuav tsum tau fwm, peb yuav tsum tau sib hlub peb. Es kuv xav kom peb cov poj niam no txawm yuav yog poj nrauj poj ntsuam tseem yog dab tsi los peb yuav tsum, yog koj yuav mus yuav tus tshiab ces koj yuav tsum tau nrauj tus no koj mam li mus yuav tus tshiab no na. Es koj yuav mus deev tus tshiab los koj yuav tsum tau nrauj tus no koj mam li mus deev tus tshiab. Ces kuv tsis xav kom peb sawv daws mus txeeb ib tug txiv es los nyob ua ib ke es koj tsoob tag nrho, tsoob koj tag nrho nqi plhuav mus tsoob kiag tus tod no na. Qhov no yog ib qho uas kuv tsis nyiam nyob rau hauv peb lub neej uas peb muaj niam loj niam yau es yuav los pw ua ke los nyob ua ib tse es los sib cav sib ceg, lub neej ntxhov quav niab yeej tsis muaj ib qho kev kaj siab li na. Ces kuv thiaj xav hais tias, kuv xav kom peb cov poj niam Hmoob yuav tsum ua tib zoo xav, yuav tsum nrhiav kom tau ib tug kav ib tug xwb, tseem yog poj nrauj poj ntsuam los xij, yuav tsum mus nrhiav kom nws tsis txhob muaj ib tug nyob ntawd qhov muag ntsuab xiab ntawd tos yus es yus cia li khaws mus ua niam yau, es mus txog es lawv qhov muag ntsuab xiab ntawd ntsia ntsoov yus na, es yus lub ntsej muag no yus muab tso qhov twg na? Yus lub ntsej muag no yus yuav muab zais qhov twg na? Tsis txaj muag rau teb rau chaw los luag tus pem tus nrad luag zej luag zos tuaj mus saib yus yog tus niam yau na. Es lawv tsuas tias mus saib lawv tus niam yau seb lawv tus niam yau zoo li cas, es cas yuav ntsej muag yuav loj luaj li es tseem kam los ua niam yau thiab. Es 100 lub qhov muag no los saib yus ob lub qhov muag no xwb na, es yus puas txaj muag rau lawv lawm? Tsim nyog peb yuav tsum tau xav lawm thiab peb cov poj niam Hmoob na, yuav tsum mus xaiv nrhiav ib tug kav ib tug xwb. Txiv neej twb coob coob ntau ntau kawg. Yog hais tias koj ho nyiam tus no dhau lawm no los yog nws muaj cuab muaj yig lawm koj yuav tsum tau txiav txim siab. Yog hais tias koj xav deev los koj tsuas deev ib ob teg koj txaus siab ces koj mus koj lawm xwb. Tsis txhob muab koj lub koob lub npe no coj mus lees ua ib tug niam yau rau lawv luag teb luag chaw hais no yom. Yog hais tias koj ho nco nws dhau lawm, koj nco niam loj tus txiv dhau lawm, koj ho xav nrog nws sib daj sib deev no los neb kuj ua nkauj ua nraug es sib daj sib deev xwb, koj tsis txhob los ua niam yau es los nrog nws nyob ua ib vaj ib tsev, es los muaj me tub me nyuam nyob ua pawg ua lug es lub neej ntxhov quav niab. Es niaj hnub mus hais rau pem neej pem tsav es hais txog qhov twg los lub neej yeej tsis xaus tsis tag li na. Cov plaub ntug ces tsis yog tias plaub ntug ua noj ua haus lwm yam, plaub ntug qhov pim qhov qau nkaus xwb na. Es luag teb luag chaw yuav muab yus qhov ntawd coj mus no hais rau lub neej yav tom ntej tsis txawj xaus na. Luag mus hais plaub ntug lwm leej lwm tus tid los luag tsuas hais tias txhob ua li ob niam txiv cov niam loj niam yau no na. Es sib txeeb tus txiv li no, es tus nrog tus niam loj pw ib hmos ces yuav kom mus nrog tus niam yau pw, nrog tus niam yau pw ib hmos ces yuav kom mus nrog tus niam loj pw no. Es lawv niaj hnub hais plaub pim plaub qau rau nej xwb na. Es luag cov hais nej ntawd luag dhuav npaum li cas na. Luag yeej tsis xav tuaj hais tab sis mas neb ho yog kwv yog tij lawm, ces luag lam tuaj mus hais, luag tuaj mus hais los luag yeej tsis paub tias xyov yuav hais li cas, luag yeej tsis paub yuav tu nej cov plaub ntawd li na. Ces kuv thiaj xav hais tias tsim nyog peb yuav tsum tau hloov qhov no lawm. Yog hais tias tus txiv ho ua heev dhau lawm no ces nrauj kiag tus txiv ces no niam loj nrauj kiag tus txiv mus nrog kiag niam yau nyob, niam loj mam li mus nrhiav dua tus tshiab. Nrhiav dua tus tshiab es tug kav tug xwb, qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws li na. Ho nej cov ua txiv tsev na yom, nej cov ua txiv tsev no es nej txooj kum xav tau lub sab nraud npaum li cas? Hauv tsev tsis muaj los es nej tawm mus sab nraud ces nej pom cov poj nrauj poj ntsuam zoo es nej tsis hais tias los txog tsev muab nej tus niam tsev nrauj es mam li mus nrhiav mus noj sab nraud hos. Nej cia li, niam tsev tseem nyob qhov muag ntsuab xiab los cia li mus dag rau tus sab nraud hais tias no ua li Ntxawm Faj hais os, muab ntawv av lauj los yog tias pom tej nyuag ntxa tshiab tim tej los nim dag hais tias yog niam tsev tuag muaj ntxa nyob rau tid lawm. Cov poj nrauj poj ntsuam los yog cov nkauj xwb ntawd kam tham nej na, es yog vim li cas nej xav li cas ua cas nej ho yuav heev txog qib no nkaus na yom? Es nej cov txiv neej nej xav li cas lawm ua cas nej ho xav hais tias yuav mus yuav ob peb tug poj niam los nyob ua ke los yug me tub me nyuam ua plaub ua ntug ntxhov quav niab rau teb chaws hais thiab rau kwv tij neej tsa hais na yom? Es thaum twg los tsis hais tias yus mus ntuas lwm leej lwm tus sab nraud xwb hos, thaum twg los tab hnov hais tias kwv tij neej tsa tuaj mus ntuas yus thiab tuaj mus qhuab qhia yus ua neeg nkaus nkaus xwb no, nej tsis txaj muag rau teb chaws los cas? Nej yog ib tug txiv neej yawg mas tsim nyog nej yuav tsum yog tus uas mus hais lwm tus sab nraud kom lawv ua lub neej zoo xwb na. Tsis tsim nyog nej yuav cia lwm tus sab nraud tuaj mus qhuab tuaj mus qhia nej hais tias kom nej ua lub neej sib hlub no na. Es niaj hnub thaum twg los tab tuaj mus hais nej cov plaub quav dev os niam loj niam yau tas li xwb, luag teb luag chaw luag dhuav yus npaum li cas na yom. Yog li ntawd kuv tsuas muaj sij hawm li no tuaj mus ntsib nej sawv daws xwb, peb mam li sib ntsib dua, thov kom sawv daws nyob zoo.